Ebisiba. Eh. Naki. Ako nakakorangeretie mwana ogocha. Ase mbono iga inche natebire. Mbwate amang'ana gete iga iga amang'ana amaya amaya. Amaya buna nde. Omosacha nare maate iga iga okorokwa Ibrahim. Omosacha. Ng'o okorigia omosacha. Azina omosacha. Kanye kangotebia aye na omwana omoke. Omosacha nare maate iga iga okorokwa Ibrahim, mokaye iga asira like 3 months ago. Omosacha oywo omokungu akorigia nere naentete naye. Bono buna ondoche iga, okondigereria buya iga, ng'ise ine omosacha oo omoburaka. Bono aye nomoburaka oroche gose nebesa oroche? Ah, ase ebesa aro. Otete obwekane omosike omino onye gochanda konya gotara iga iga? Onye gochandekana naki mogotiga ere nachandeke. Omosike omino nachandegete kwanza igoro iga ingotebia ati ache korara mwane. Omosacha oyio, nigo are omonyagitari. Town maate. Tabwati mokungu buna nagotebia mokungu oye iga asirete like 3 months ago. Atete omoiseke ore serious. Bono inche ntaete nkoire yaani onyore omosacha. Omosacha nkorigereri omosacha mokaye iga asirete. Akamwana gete agake ga class 2. Oyio tagochanda. Yaani omosacha oyio bono naki omokungu arasire for 3 months naende ang'e korigia omokungu. Tomaeti abasacha buna bare. Bono nabere igo ngokomokonya korenda omwana. Buya aye naye omosacha nakorigeire bono tochandeka nte tomenye buya etown eye. Bono naki otete nkore? Gose amang'ana namotebi nimbwate omoiseke ekero amboreti, omoiseke gose naye. Agoteba ase entambe entambe. Omonyagitari abanyagitari babwate chibesa. Toba buna omwana omino ochandegete iga iga, tabwati monto. Bono inche bono nagokonyire nakorigeire omosacha, nabwate ebesa lakini akamwana nagatigare class. Bono naki togokorera? Nakoigwete amang'ana aya? Inche ng'uti mbuya, reka abwate ebesa timbwati shida. Ah, bas, bas. Bono naki Iga togokora? nkoira eriboti, ah, bono turia bono ninche ngogotwana ninche ndawa. Ase tagogotebia akorigia omosubati naki omonyagitari omogima omonto obwate ebesa iga akorigia omosubati naki Gose iga atete omosubati omuya erifaro, akoboria omosubati omuya okorabore tari ng'a okogenda onyore omosubati onde onsi town kwaira. Akoboria abanto baria Lakini bono abasani aye oroche buna buna inche inde inche iga. oroche ntamoere omo omosubati omino Buna obwati manners naye obwate manners naye ore omo omwana omuya oragende egari omorendere omwana momenye buya ase omonto obwate ebesa. Aye buna oroche buna inde iga nagenda ng'anche. Tiga aye iga ore omosuku msichana fit sana. Yaya tinseme alafu nkorora ng'a ngumete egento nkeria ekibe buna omonto Tiga akwane. amang'ana aya igo nkorete tiga aye mbuya nkobange. Nache bono agesae mbange. Tosa kiaye bono turia. Bono ninki mbonete gokora? Ogoturia omorete bono bw'omete. Ekero twaumeranire ninki mbonete gokwana nsinwe. Bono gose ogoturia inche ngokoreta, mbarete amo, mokwane, torore nki rende bono buna mogochia. Ruche ekero tokoenda ororo, ninki mbwenerete kobeka yaani ntaiyo Obeke eki eyanga mbwenerete engiya gokora. entambe nario aramanye ng'a aye nomoiseke tari omosareki. Eyanga entambe, Mm, eyanga mbwenerete kobeka entambe. enyeng'e. Kobeka eyanga entambe engiya y'amasikani, naende tori goaka ebinto ebi mogoaka mono, ogoaka okobeka eyanga entambe engiya iga, obeke ebikoro buna ebi obegete iga, tarora ng'a oyo omoiseke osarire. Naende okogenda igo ogoturia, togochia konya koigwa buna okonya kobugerera iga iga. Tosari, tosari. Bono kabwase gontebia mbeke eyanga entambe tari kondora nde omoshamba. Yaya, rituko ritang'ani, okobeka akayanga gete akaya gaikete nonye iga iga, ebikoroto iga buya. Etukia obeke buya ogende. Omwaka eywo genda origie eyanga entambe na ebikoroto ebiya iga, etukia oche nyuma. Ngai nkorusia ebesa buna nchandegete iga. Ebisiba, nsabiri okorara iga. Eh, obukonya korokoro kochuma ase egari ase nabekire eng'ombe natiga etukia. Ebisiba tindi mang'ana ago nagotebetie ng'a tata otoseriri, gose gwantebetie tibasa gocha mwago. Bono gose nekebuyu acha gosaba. Kebuyu ki nkonya kobera na omwana gose narangeri korwa aria oganseri korwa mwago obwate nanyorete omosacha. Bono okwogera. Okonyora. Ng'a okonyorete. Gose narongorera chianga echi nachenchi. Onchorango. Onchorango. Inki mogokora na Sabiri? Sabiri inki ogokora iga iga imoka? Omwana ominto gosarire. Yaya omwana one omino ekebuyu acha gosaba ekebuyu acha gosaba achiere roche. Sabiri nabo gwachakire igo? Gose erigwe ore? Tata ngogoseria ngosinyore ase ogochia. Inche nekebuyu nacha komosaba ng'ende roche gaki. Omokungu one ere ogere ngase erigwe ominto orokora aria igoro yaye. Okonya gontebia ng'a naende nare nasangereria omosani inche namoretera nasangereria kera rituko namoretera. Nkonyore ekebuyu riria nagotebirie. Ngai. Naikire. Inche tiga nagenda, tiga nagenda roche. Tororane, tiga naimokie amache, kwanza ntatotete amache agochia Sabiri, nyasaye nomwana ominto, ntebi ninki agotebia are. Tiga nende roche. Etagochia. Sabiri ntebi ninki agotebia, inche ndagokonya. Nkende. Omong'ina one nere Ekebuyu. oroche gochia rora aria, Ekebuyu ache naende gosaba. ngachi konyoma. Ekebuyu Ekebuyu ache gosaba. kwenda kuoyia amache. Sabiri ntebi, gose ninche ngokwa chibesa? Sabiri ntebi nki agotebia? Inki antebi? Namotebia ekebuyu maiga gari kere. Tiga komotang'anera, inki ogotang'anera okwana? Ekebuyu nagote maiga gari kere. Eh. Eh, genda Inagotebia oye ekebuyu. omwana oyo eranchi ngaseri kogora ngotebia omwana oyo eranchi. Genda oye ekebuyu ogende roche. Sabiri ntebi nki agotebia? Sabiri genda oye ekebuyu Ngokwana aye. 50 ngokwana 50. Sabiri genda oye ekebuyu. Sabiri, oye ekebuyu. Sabiri ntebi. Sabiri. Antebi omosacha naro. Omosacha.